Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, иһирэх истээччилэр. Сарыал сынньалаҥ киин иһинэн ыытыллар Өбүгэ сиэрэ-туома рубрика бастакы таһаарыытын көрөҕүт. Бу рубриканы салайан ыытыахпыт Геннадий Игнатьев. Сардаана Габышева. Бүгүн биһиги эһиэхэ аан дойду туһунан сахалар өйдөбүллэрин, айыылар, иччилэр тустарынан кэпсиибит. Ол курдук, өбүгэлэрбит аан дойдуну анааран көрөр өйдөбүллэригэр куйаар, тулалыыр эйгэ, үс дойду, ол эбэтэр үөһээ, орто, аллараа дойду. Аал-дууп мас, халлаан, күн, улуустар уонна атын эттиктэр киирэллэр. Куйаар диэн бу уйаара-куйаара биллибэт киэҥ эйгэ буолар. Онтон тулалыыр эйгэ сир-дойду, хайалар, мырааннар, оттор-мастар, араас үүнээйилэр, өрүстэр, күөллэр уонна атын айылҕа көстүүлэрэ буолаллар. Үс дойдуну билиһиннэрэр буоллахха, үөһээ дойдуга айыылар олороллор. Кинилэр үс дойдуну одуулаан, барытын бары билэн-көрөн олороллор. Орто дойдуга дьон-сэргэ, араас кыыллар, өннөр-көйүүрдэр, иччилэр, абааһылар бары олохсуйбуттар. Аллараа дойду хаппыт тииттээх хараҥа дойду, манна бары барыта сытыйбыт, ымыйбыт, абааһылары кытары тэҥҥэ араас дьүһүннээх үөннэр олохсуйбуттар. Билигин сир-дойду барахсан ууга былдьанара, уокка умайара, улахан тыалларга урусхаланара элбээтэ. Бу киһи айылҕатын кытта алтыспат буолуттан тахсар уол буолар. Саха дьоно былыр-былыргаттан айбыт айыыларыгар, иччилэригэр үҥэр-сүктэн дьолу-соргуну, быйаҥы, дьоһуннаах олоҕу көрдөһөн, аал уот оттон, дьиэ-уот туттан, төрөөн-ууһаан орто дойдуга олохсуйбуттара. Айыылар. Айыы аан бастаан айыллыбыт үрдүкү күүс, кинилэр орто дойду олоҕун айбыттар. Айыылар ааттарын, туохха аналлаахтарын билиһиннэрэр буоллахха, бастакы халлааҥҥа Айыыһыт Хотун олорор, кини оҕону үөскэтэр аналлаах. Киһи олоҕун устатын тухары араҥаччылыыр, харыстыыр, ол эрэн олус өһүргэс, кини улаханнык кыыһырдаҕына, өһүргэннэҕинэ оҕо кутун биэрбэт. Айыылар элбэхтэр. Налыгыр айыыһыт бу киһи айыыһыта, Малаҕалдьын айыыһыт сүөһү айыыһыта, Элэгэлдьин сиэр хотой айыыһыт хотой уонна дьаҕыл сылгы айыыһыта. Норолуйа айыыһыт ыт айыыһыта, онтон да атыттар бааллар. Айыыһыкка анаан оҕо кутун көрдөһүү, айыыһыты таттарыы, айыыһыты атаарыы диэн сиэрдэр-туомнар толоруллаллар. Иккис халлааҥҥа Иэйэхсит хотун олорор. Кини тыынар тыыннааҕы барытын арчылыыр уонна быйаҥы үөскэтэр аналлаах. Эр киһиэхэ оройунан имэҥи түһэрэр, ону кини дьахтарга иҥэрэр. Киһи иэйэхситэ нэлэбэй, нэлэгэлдьин, эдьээн иэйэхсит. Һылгы иэйэхситэ сэлэгэлдьин, дьөһүгэй иэйэхсит. Ынах сүөһү иэйэхситэ мылахсыт, ынахсыт, иһигэй иэйэхсит уонна да атыннык ааттыыллар. Үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй Айыы олорор, кини Үрүҥ Айыы Тойон уола, Дьөһөгөй Айыы сылгылары араҥаччылыыр аналлаах, ону таһынан күүстээх санаалаах эр киһи кутун биэрэр. Төрдүс халлааҥҥа Хомпоруун Хотой олорор, дьоҥҥо дьулууру, күүстээх санааны, былааһы биэрэр. Орто дойдуга хара дьаҕыл сылгылары ыытар, хотойу тыытар дьоҥҥо-сэргэҕэ көҥүллэммэт улахан аньыыны оҥостуу буолар. Бэһис халлааҥҥа хара сылгылаах хара суор тойон олорор. Кинини атыннык Улуу Суорун диэн ааттыыллар. Улуу Суорун дьоҥҥо дьоҕур күүһүн уонна уһанар идэни, тыл хомуһун, ойууннааһыны биэрэр. Ити идэ киһиэхэ төрдүттэн-ууһуттан, ол эбэтэр өбүгэтиттэн эмиэ бэриллиэн хас да көлүөнэ ыччакка тиийэн сөп. Алтыс халлааҥҥа суостаах-суодаллаах сүҥ дьааһын олорор. Бу айыы этиҥ аҕалар чаалҕаны түһэрэр. Ону таһынан бу айыы киртийбит, дьэ сыстыбыт киһитигэр, сүөһүтүгэр, окко-маска түһэн барыны бары куһаҕан тыынтан ыраастыыр. Сэттис халлааҥҥа үс айыылар олороллор: дьылҕа, таҥха, билгэ. Дьылҕа хаан туох баар көтөр-сүүрэр, кыыл-сүөл үөскүүр, өлөр ыйааҕын илдьэ сылдьар. Таҥха хаан ким төһө өр, онно хайдах олоруохтааҕын кэм туругуттан көрөн быһаарар. Билгэ хаан анала инники өттүгэр киһи хайдах олорорун, туох буолуохтааҕын чинчилээн көрүү, өтө таайыы буолар. Алтыс халлааҥҥа Одун хаан уонна Чыҥыс хаан олороллор, бу олох сүдү улахан айыылар буолаллар. Одун хаан орто дойду дьонун олоҕун оҥорбут, онтон Чыҥыс хаан дьылҕа кытаанах ыйааҕын айбыт. Тохсус халлааҥҥа Үрүҥ Айыы Тойон олорор. Үрүҥ Айыы Тойон бу айылҕа үрдүкү. айар күүһэ буолар. Аан дойду туох буола турара барыта киниттэн тутулуктаах. Бу айыы куту биэрэр, айар, үөскэтэр күүстээх. Бэлиэтэ күн, көмөлөһөөччүтэ хотой. Айыылар киһини сүөһүнү көтөр-сүүрэри араҥаччылыыр, көрөр-истэр, өрүһүйэр аналлаахтар. Аан дойдуга туох буола турарын барытын билэллэр, көннөрөн, оҥорон халайан биэрэллэр. Ол гынан баран, сөбүлээбэтэхтэринэ кытаанах сокуоннарынан дьүүллүүллэр. Дьон-сэргэ кинилэргэ сүгүрүйэн, араас сирдэри-туомнары толороллор. Ол иһин саха итэҕэлэ Айыы итэҕэлэ диэн ааттанар. Иччилэр. Иччилэр тустарынан кэпсэтэр буоллахха, араас хамсыыр харамай, көтөр-сүүрэр, кыыл-сүөл, үүнээйи, от-мас барыта иччилээхтэр. Иччи диэн киһини көмүскүүр, харыстыыр күүс буолар. Орто дойдуга элбэх иччи олорор. Иччилэр сир-дойду аайы окко-маска, дьиэҕэ-уокка, туттар тэрилгэ, малга-салга баар буолаллар. Иччи киһи тылыттан эмиэ үөскүөн сөп. Саха дьоно иччилэргэ сүгүрүйэн дьолу-соргуну, быйаҥы, күүһү-уоҕу көрдөһөн араас сиэри-туому толороллор. Ол курдук, ал от иччитэ Хатан Тэмиэрийэ, сир-дойду иччитэ Аан Лахчын Хотун. От-мас иччилэрэ эрикэ-дьэрикэ оҕолор, хара тыа иччитэ Баай Байанай. Уу иччитэ Күөх Боллох Тойон, дьиэ иччитэ Дьиэбдьэ Бахсы. Хотон иччитэ Ньаадьы-Ньаҥха, сэргэ иччитэ Тойон Түһүмэл. Аартык иччитэ Моһол Тойон, аартык иччитин кэргэнэ Буомча Хотун. Күрүө-хаһаа иччитэ Көөкөнөй Тойон. Ону таһынан үрэх, өрүс иччилэрэ, өтөх иччитэ, тыл иччитэ уонна да атын иччилэр бааллар. Эһиэхэ анаан биһиги кэпсээтибит Афанасий Ильич Федоров «Өбүгэ хиэрэ-туома» кинигэтиттэн быһа тардан. Манан биһиги бүгүҥҥү рубрикабыт түмүктэнэр. Аныгыскы тахсыбытыгар булт сиэрин-туомун билиһиннэриэхпит. Өбүгэ мындыр өйө, өйгөр-санааҕар, эккэр-хааҥҥар өлбөт тыыннаах. Болҕомто диэн барҕа махтал, аныгыс көрсүөххэ диэри!